Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, Rabbul aradina was samawati al-ula. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, Nabiyyul Mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin, nuril huda wa syamsud duha wa badrid tuja, wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wan naqa wan naja. Amma ba'du. Sahadat al-fadil, ulama al-kurama, para alim, bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh yang kita takzimi, kita suwuni pangestu dan doa spesial Gus Azmi bersama Gus Fandi, dua vokalis sholawat dengan paket komplit. Udah ganteng, keren, suaranya bagus, indah, merdu, solih, lengkap. Yang nggak kenal beliau berdua berarti nggak kenal sholawat. Yang nggak kenal beliau berdua berarti nggak suka sholawatan. Malah yang nggak kenal beliau berdua berarti nggak punya HP. Karena beliau berdua suka seliweran di YouTube, di TikTok, di IG, dan di akun-akun medsos yang lain. Kita doakan mudah-mudahan beliau berdua selalu sehat, bisa istiqomah untuk menggelurakan semangat sholawat kepada masyarakat Islam, khususnya kaum santri milenial, pejabat pemerintah baik sipil, TNI maupun Polri, tokoh-tokoh masyarakat, semua tamu undangan yang kita hormati, keluarga besar Bapak Haji Mustaqim selaku Shahidul Hajah yang kita hormati, sahabat-sahabat Banser, adik-adik santri, Bapak dan Ibu seluruh jamaah, adamakumullah fi rahmatihi azza wa jalla. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala senantiasa melimpahkan rahmat, cinta, dan kasih sayangnya kepada kita sekalian. Amin Allahumma amin. Mohon izin dan mohon waktu mungkin 30 menit saja. Melengkapi majelis malam ini, saya mohon dengan ikhlas kita semua untuk membaca suratul Fatihah. Kita hadiahkan kepada almarhumah Ibu Asia, almarhumah Ibu Siti Asia. Kita doakan mudah-mudahan seluruh dosa, kesalahan, dan kekhilafannya diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Seluruh ibadah dan amal-amal kebaikannya diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Semoga beliau diselamatkan dari azab kubur, dibebaskan dari siksa neraka, dan digolongkan termasuk ahli surga. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah, ala ma nawaw wa ala ma nawaw bi salafun salihun. Nafsu khasah Ibu Siti Asia.
Alfa Siti Asia. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah, dengan sama-sama bersolawat, berzikir, berdoa, ngaji malam ini, mudah-mudahan Islam kita semakin mantap, mudah-mudahan iman kita semakin kuat, mudah-mudahan akhlak kita semakin mulia, mudah-mudahan takwa kita semakin sempurna, mudah-mudahan ibadah kita makin istiqomah, mudah-mudahan hidup kita makin barokah, mudah-mudahan waktunya tiba kelak menghadap Allah, kita semuanya sudah siap menghadapinya dengan husnul khotimah. Sampun siap napa dereng? Sampun siap napa dereng? Nuwun sewu, kehadiran malaikat Israel kepada panjenengan sampun disiapaken napa dereng? Ibu-ibu dan mbak-mbak, misalnya pulang dari majelis ini nanti sampai rumah, panjenengan didatangi malaikat Israel, sikapnya ramah dengan senyum indah, kemudian panjenengan ditawari, ibu, panjenengan minta diantar ke surga malam ini apa bulan depan? Pilih pundi? Atau bapak-bapak, mas-mas, nanti sampai rumah jenengan kedatangan malaikat Israel, kemudian jenengan didhawuhi, mohon izin bapak, saya adalah petugas Allah, saya siap membantu bapak untuk boyongan pindahan dari alam dunia menuju alam kubur. Bapak minta diantar malam ini apa besok malam? Insya Allah saya tahu jawaban masyarakat desa mriki. Wes pokoknya mriki ngono kesuwen napalno. Insya Allah kula ngertos jawabannya masyarakat desa mriki. Soalnya kula ngerti masyarakat desa mriki niku pinter-pinter bantah. Mesti jawabnya lak ngene, ya meneh-meneh ae malaikat, sok-sok ae, saya masih sehat, saya masih kuat, saya masih pengen jadi orang yang bermanfaat. Nanti kalau berangkat sekarang kelamaan di alam kubur, nunggu di sana cuma nganggur. Mending saya nunggu di dunia saja. Karena itu sudah dinyatakan Allah dalam Al-Quran, setiap manusia ketika didatangi kematian pasti minta diundur, pasti minta ditunda. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah Tuhanku, jangan kau ambil nyawaku saat ini dulu. Ya Allah Tuhanku, aku minta diundur, aku minta ditunda sebentar saja. Ila ajalin qarib, kula nyuwun ditunda riyen Gusti, sekedap mawon. Kenapa rata-rata manusia tidak siap menghadapi kematian? Para jamaah, setidaknya ada dua alasan utama. Yang pertama, karena merasa berat berpisah dengan yang dicintai yang akan ditinggal. Yang kedua, karena sadar belum cukup memiliki bekal. Itu dua alasan kenapa rata-rata manusia nggak siap mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Alasan pertama, sebab rumongso abot pisah
karo sing disenengi sing kate ditinggal. Apa iku? Donya. Disimbolkan dengan dua hal, yaitu harta kekayaan dan anak-anak. Sehingga para jamaah, ayat sebelumnya menyatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa man yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Hai orang-orang yang beriman, janganlah harta kekayaanmu dan anak-anakmu membuat kamu lupa dari berzikir kepada Allah. Siapa yang berbuat demikian, merekalah orang-orang yang sangat merugi. Para jamaah, harta kekayaan dan anak-anak itu adalah dua hal yang sangat dicintai oleh semua manusia. Kabeh wong mesti seneng donya, kabeh wong mesti seneng anak. Nggih napa nggih? Wis ngene ae gampangane, donya iku disimbolno dhuwit. Kabeh wong nek ambek dhuwit seneng. Ayo jawab apa? Kabeh wong nek ambek dhuwit, sing petani nek ambek dhuwit, sing pedagang nek ambek dhuwit, sing pegawai negeri nek ambek dhuwit, sing kiai karepmu. Makanya dunia itu fitnah terbesar umat Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi, fitnatu ummati fi tarkil ilmi wa jam'il mal. Fitnah terbesar umatku itu dua, satu ninggal ilmu, loro seneng dunia. Jadi fitnah terbesar umat akhir zaman itu siji males ya Allah ya Karim, males ngaji, loro seneng donya. Muga-muga sregep ngaji kabeh. Muga-muga gak kedonyan kabeh. Soalnya dawuh Kanjeng Nabi, donya iku menyesatkan, donya iku mencelakakan, donya iku menjijikkan. Ad-dunya kal jifah. Donya iku kaya batang. Napa Bu? Makanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq ketika ditawari Rasulullah, siapa yang ingin menginfakkan hartanya di jalan Allah, langsung ngacung. Kula Kanjeng Nabi, pinten sing diinfakne? Sedaya, seluruhnya diinfakkan. Abu Bakar Siddiq mboten eman, mboten. Kenapa? Karena Sayyidina Abu Bakar Siddiq bisa memandang dunia sebagai bangkai. Sayyidina Abu Bakar Siddiq niku nyawang donya ketok batang. Orang-orang yang sudah musyahadah, mukasyafah, ma'rifah, nyawang duit niku ketok laran. Jadi gak seneng blas, gak kecantol ndok ati. Makanya gak ono hubud dunya. Lah wong nyawang duit ketok laran. Niki nek aku gorong iso. Aku sampai saiki nyawang duit pewancet ketok duit. Soalnya aku lek ngomong iso krungu panitia bahaya. Mari pengajian mulai digawani larangan teman. Jadi donya iku apa? Sing banter donya iku apa? Batang. Makanya lek ana wong polahe gak karuan uber-uber donya, iku hakikate uber-uber. Ana wong hobine numpuk-numpuk donya berarti numpuk-numpuk. Ana wong senengane ngelumpukno donya berarti ngelumpukno. Apa maneh sampai tukaran gegeran padu ribut gara-gara rebutan donya, iku asline rebutan. Ya Allah, padahal makhluk sak donya sing senengane rebutan batang iku cuma siji, asu. Makanya ana wong tukaran gegeran rebutan donya, tontoken wajahe lak mirip. Zaman ngomong asu aja karo nyawang aku. Tonton kok lek ana wong tukaran gegeran rebutan donya, apa maneh pas padu ambek mecucu-mecucu. Power persis iso. Persis ngono modele. Kabeh wong seneng anak, yen apa nggih? Halo. Kabeh wong seneng anak. Makanya lek wis nikah puluhan tahun belum dikaruniai anak, susah, bingung, berobat kemana-mana, moro dokter spesialis. Biasanya dokter spesialis kandungan. Dok lakat ono tulisane titele SPOG,
spesialis ogok-ogok. Itu spesialis kandungan. Lo kan spesialis kandungan SPOG. Nah ya pas spesialis ogok-ogok. Sek belum berhasil temen kok. Sek belum berhasil. Kadang-kadang moro kiai njaluk donga. Sek durung duwe anak. Ya Allah bingung. Sampai kadang-kadang alatnya diperiksa-periksakno. Iki kurang lincip, kurang jebobok. Susah. Soalnya kabeh wong seneng anak. Maka iki sing beguyu sing ndi? Oh lincip mau. Harta kekayaan dan anak-anak adalah ujian. Allahumma sholli ala Muhammad. Para jamaah, ujian itu ada yang menyenangkan, ada yang tidak menyenangkan. Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Jadi ujian niku ono sing nyenengno, ono sing gak nyenengno. Ujian sing gak nyenengno contohnya loro, kecelakaan, tiba, dagang bangkrut, terus iku ditelikung, terus mencintai orang yang sudah cinta sama orang lain. Niku ujian sing gak nyenengno kan. Aku sayang dia sayang dia. Aku sayang dia sayang dia. Sakit banget gitu. Ini ya sing tau ngalami. Oh itu arake ya. Oh itu. Gagal panen. Ujian sing gak nyenengno, dicelatu bojo. Terus ceramah gak digatekno. Gak enak blas lho kok ditinggal ngemiki kok. Enggak usah pamer aku wis duwe. Meneh-meneh panitia lek gawe pengajian maneh kayak ono pengumuman dilarang mengeluarkan anggota badan. Langsung dilebokno. Wis akan bayine yo. Saya tas nyesek. Iya tok nomane gak apa-apa. Nah, harta kekayaan dan anak itu ujian yang menyenangkan. Allahumma sholli ala Muhammad. Cuma ngene, uang iku lek isih enom, kaya aku ngene iki. Lah dibanding iki. Ngono. Lah nek dibanding Gus Azmi yo kalah. Kalah sembarange. Menang tuwek tok. Kon guyumu kok kaya setuju ngono. Kon seneng lek aku ngenes. Ya antene kalah sembarange yo kalah ganteng iya, kalah pinter iya, kalah soleh yo. Lah apa yo harus jujur yo. Nek kalah ngomong kalah. Masya Allah, cek bojoe sing dadi bojoe meneh. Ayo sapa sing kepengin dadi bojone Gus Azmi ngacung. Kowe duwe bojo barang ngacung ngono. Ayo tak baleni maneh. Iki mumpung umike nang kene. Engko lek aku sing milih mesti diterima. Sapa sing siap dadi bojone Gus Azmi ngacung. Oh, gak duwe isin. Zaman gak duwe kaca tanggo omah. Gus, virus tok. Maca rupamu iku nomor piro? Sampeyan barokah Gus Azmi musibah. Sampeyan seneng Gus Azmi senep. Iki cara sing cocok endi ya? Sik Gus tak pilihno. Iku lha apa tuwek ngacung iki. Sik. Lah nek sampean ku yo bae. Kana Gus, kana. Ana sing level. Endi? Nilainya 3,5 nih ane. Kana.
Pokoknya Gus Azmi itu 9 koma. Endi? Iyo 2,6 itu. Wis gana Gus meneh ae tak gelekno sik. Wis to menengo. Kalian harus memantaskan diri. Ngono lho, potonganmu dipakano wedhus mendem ngono. Ditokno Gus Azmi. Pundi? Oh, kalian oleh mereka. Kamu kepengen memandang raya aku. Aku nek lihat kamu. Udah, yuk. Ya aku tak gaya kayak Gus Azmi. Bayangno aku ganteng kayak Gus Azmi ngono. Iki cara aku kuat ngangkat salon tak jebretno mrono. Wis pelecehan tok ae. Wis mulia Gus mulia. Allahumma sholli ala Muhammad. Orang itu nyatanya kamu sayang sama aku kan. Nah gini, orang kalau masih muda biasanya belum sadar kalau harta dan anak itu ujian. Rumangsanya bahasa Indonesianya apa? Siapa yang bisa? Tak kayak 1 juta. Rumangsane bahasa Indonesianya apa? Apa? Seumpamane. Wong rumangsane kok apa? Perasaannya ya perasaane. Rumangsane ya rumangsanya. Tidak semua bahasa Jawa bisa dibahasa Indonesiakan. Ayo nguyuh bahasa Indonesianya kencing, anyang-anyangen, ayo. Mosok kencing makcerit. Iki wis tak pikir wisan. Rumangsanya ya ngompol ya. Rumangsanya dia nggak akan pisah sama hartanya sama anaknya. Tapi kalau udah maaf tua, apalagi udah mendekati usia harapan hidup rata-rata minimal, biasanya mulai sadar bahwa harta dan anak adalah ujian, karena tahu akan pisah, tahu sebentar lagi akan ditinggal. Berapa usia harapan hidup rata-rata manusia sekarang? Menurut sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, hasadu ummati minas sittina ila sab'in. Usia harapan hidup rata-rata umatku itu antara umur 60 sampai dengan 70 tahun. Ada yang lebih dari 70, ada yang kurang dari 60, tapi rata-rata antara 60 sampai 70 tahun. Lek gawe patokan yuswane Kanjeng Nabi 63 tahun. Maka yang sekarang umurnya sudah 62 tahun lebih 11 bulan, berarti tinggal berapa? 1 bulan lek mau ngitung ya apa wis kepotong suwengi. Oh gak iso matematika. Sehingga mulai sekarang kita diperintah latihan meninggalkan dunia, bukan latihan meninggal dunia. Ngerti ya sampean? Saya tak baleni. Udah dong sayang, dengerin. Latihan meninggalkan dunia, bukan latihan meninggal dunia. Kalau meninggal dunia itu mati, nggak perlu latihan. Soalnya mati gampang, kabeh wong iso. Saking gampangnya, makanya sampai saiki gak ono kursus kematian, gak ono sekolah kuliah jurusan kematian. Anjane mati iku gampang. Taman aja sedih, kok aku nang gak iso mati, iso. Wis tak urip telatenono ae kok lak mati-mati dhewe. Kematian itu a mysterious problem. Aku yo gak ero artine ya. Kepastian yang misterius, pasti terjadinya, tapi kita tidak tahu kapan kejadiannya.
Dulu saya sering menggambarkan kematian itu seperti filsafat jatuhnya buah kelapa yang tidak bersamaan. Ada yang masih berbentuk bunga, namanya manggar, sudah berguguran. Ada yang sampai jadi bluluk, ceblok. Ono gedean titik jadi cengkir, gogrok. Gedean maneh jadi degan, rontok. Gedean maneh metu santene, diogrok-ogrok. Tapi ono klopo iku sampai tua, warnane coklat, kisut, kunting, bungkek, kecepet blokang. Jadi liyane wis ceblok kabeh dekne kecepet, gak lugur-lugur, bajing gak tedas, diogrok-ogrok gak kenek, dinteni gak lugur-lugur, kate dipenek males wong kunting. Kematian juga seperti itu. Ada yang masih dalam kandungan sudah berguguran, bahkan kadang digugurkan. Mungkin kandungan itu hasil pemilu, perkawinan hamil dahulu. Lek wong kene ngarani tengsik diri, meteng dhisik rabi kari. Wong biyen kan duwe istilah LKMD, lamaran kari meteng dhisik. Lek nggonku Bojonegoro wis modern, ngono ku diarani MBA, married by accident. Nah, kadang guyu gak ngerti ngono kok. Ada yang baru lahir perocot langsung dicenet, ditekep, ditek-itek, cecelin dek-dek, wadahi tas kresek. Arek cilik laah, arek cilik mati lumrah, remaja mati kathah, wong tua mati turah-turah. Tapi ono sing wawet gak mati-mati. Pokoknya sebayanya udah meninggal semua. Tak pantarane wis mati kabeh, dekne sik urip. Wis lara nemen diwacana Yasin ya sik mendeleh. Kecepet blokang. Nah, maka dalam bahasa takdir menyangkut kematian, berani tidak mempercepat, takut juga tidak memperlambat. Bukan berarti yang berani mati duluan, yang takut mati belakangan. Nah, coba tak takoni, sing kendel karo sing wedi matine dhisik endi? Lu gak mesti. Kadang sing kawendel maju perang gak mati, malah iso mateni wong sak pirang-pirang. Sing wedi ngungsi mati dhisik kebom. Ayo tak takoni maneh, sing uripe hati-hati karo sing biayaan matine dhisik endi? Enggak mesti. Kadang sing biayaan numpak sepeda motor untuk jalan raya biayaan melaku 180, 190, 220, weng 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 weng, woi nyelip-nyelip dong ngene bis trek, weng weng weng, urip gak apa-apa, sing hati-hati melaku 20, duduk duduk duduk, moro diambung keleler. Ayo mana dijawab, sing sehat karo sing loro-loron matine dhisik endi? Gak mesti. Kadang sing loro-loron gak mati-mati, sing nunggoki sampai keselen. Lek ndonga ya Allah, lek badhe jenengan pundhut nang pundhut Gusti. Sing suwe hak mati dadak. Saiki sik sehat, cendok kene wonge. Engko tetok omah mati, ngantuk iku lho wonge. Tak mesti. Ayo mana dijawab. Woi. Sing nom karo sing tuwa matine dhisik endi? Tak mesti. Kadang bisa sing nom. Ten mriki wonten mboten putu mati ndisiki mbahe. Lah nggih, maneh banter lan jawab. Sing wis rabi karo sing sek jomblo matine dhisik endi? Kadang dhisik sing jomblo ngenes. Angger nembak ditolak, angger nembak ditolak, nembak ditolak, ngenes moro mate. Durung tau weruh rasane. Halo. Halo. Banteri. Bu. Wong melarat ambek wong sugih, matine dhisik endi? Iki sing jawab sugih mesti melarat kabeh. Dongamu elek. Bu sing banter, wong wedok ambek wong lanang, matine dhisik endi? Iya tak terima. Anggen rata-rata ngono. Dhisik wong lanang. Coba sensusen nduk endi ae. Jumlah duduk karo jumlah rondo luwih akeh. Rondo. Sing lanang wis mati dhisik.
ngenes akan diketaki wong wedok. Esuk diomeli, awan diomeli, sore diomeli, bengi diomeli. Kerja salah, gak kerja salah, nduk omah diomeli, nduk coba diomeli. Sing wedok konser. Esuk ada kata-kata, awan ada kata-kata, sore ada kata-kata, bengi ada kata-kata. Mulane saiki muncul lato-lato. Ini tuh gak ngimbangi lambene wong wedok. Maka saya instruksikan para suami wajib punya lato-lato. Apaan bojomu ngomel ada-kata mainkan bro. Tak. Ayo kuat-kuatan. Bojomu tau terus kata-kata gaya miring tatap no lambene. Tak. Iki wis gak iso dibantah Bu. Wong wedok luwih cerewet soalnya secara antropologi wong wedok iku bibite teko Ibu Hawa, lek wong lanang teko Nabi Adam. Ibu Hawa mengo Hawa, makanya itu awa. Ana wong lanang teko Nabi Adam, mingkem Adam. Sak merongos-merongos wong. Muni Adam tetep mingkem Adam. Ayo. Adem-adem mangan pelem ya, adem-adem mangan pelem. Masih merongos malam-malam pakai helm ya, malam-malam pakai helm ya. Tetep mingkem. Makanya pakai ngomong. Wes. Bapak, lanang-lanang nih, gak ada lato-lato mboten? Gak ada lato-lato bawaan sejak lahir. Kula ngadep nama kekeo. Kepengen ngonekno ya ndut. Kalau kata-kata otomatis ngono gantelane barang itu. Loh, ya wes aja digerayangi kok. Engko nek sampean penasaran, saya Pak nonton lato-latomu. Ya Allah, ya Allah. Udah, itu bahasa takdir menyangkut kematian. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Gak bisa diundur, gak bisa dimajukan. Oke, yang penting berjamaah kita disuruh latihan meninggalkan dunia. Jangan sampai duniamu, harta kekayaan dan anak-anakmu membuat kamu lupa dari berzikir, menyebut, mengingat dan mengagungkan Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nun sewu, kita biasanya dikasih banyak peringatan sama Allah, terutama kalau sudah memasuki usia tua. Ngapunten, biasanya tandanya apa, peringatannya apa? Mulai tidak membutuhkan dunia dan tidak dibutuhkan oleh buka nyaut toh. Dilanjut betul. Mulai tidak membutuhkan dunia dan tidak dibutuhkan oleh dunia. Lek sek enom di bawah umur 40 tahun butuh donya, seneng donya, doyan donya, grangsang donya, gragas donya, celutak donya. Tapi lek wis tuwa swidak tahun munggah wis arep gak butuh pisan. Contoh urusan donya ya, pakaian niku urusan donya. Lek sik sak ngisore 40 tahun senenge pakaian, braine pakaian, pemane wong wedok. Ana model anyar toko, kene apa nggih? Tak mikir sing lanang golek duit sampai dikira puklek. Mosok sak wulan lambe anyar sampai 20 selawe. Aja guyu kelakuanmu yang ngono iku kok. Wis, gak usah bakas ngono iku, tambah iling-ilingi ae. Brai nih, lek nggak pakaian itu watur lho, sesek ngisore 40 tahun, apa maneh kate ketemu Gus Azmi. Harus tampil secantik mungkin. Rai jilbab aja sampai miring. Itu pas. Jadi lek ngoco ya ono sak jam setengah. Bisa ngawen.
ini wedake kekandelen diusapi tisu ketipisen tuli maneh kandelen usapi tisu lipstik yang ngono kuandelen usapi serat ketipisen menceng titik lu gak gelem. Ayo coba lewat suwidak munggah ndak mikir masih kelambi gak ono kancinge biasa pencuk ya peniti podong menceng gak mikir rambutnya tengik gak mikir nduk lek kepengen contoh noleh yang gurih dulu nah iku contohnya ya meneh dadimu yang ngono iku lho itu sing dikei contoh melu noleh apa maneh masalah donya waduh ya karek cilik gak enak pengen dicontoh makanan iku urusan donya lek sik sak ngisore 40 tahun doyan tapi swidak tahun munggah anyi-anyi wisan nggih napa nggih misale diundang prasmanan menu lengkap semua kuliner ada minuman komplit buah-buahan komplit ayo lek umur sik sak ngisore 40 tahun dijak mangan prasmanan lek mangan seleksi ta koleksi koleksi gak terima diincipi diresiki sekorong piring monjong sate 17 sondok jukuk bandeng 7 soto 2 mangkok bakso 3 mangkok es degan es teler buah kabeh dimploki anjene sik sak ngisore 40 tahun ayo coba lewat umur swidak munggah dijak mangan prasmanan dengan menu lengkap ngono iku kira-kira lek mangan wani koleksi ta wis seleksi kakean pantangan kate mangan ngene gak oleh kate mangan ngono gak oleh kate mangan iki ojo kate mangan iki ojo kate mangan urang cumi-cumi ojo kolesterol kate njukuk sate gak oleh darah tinggi kate mangan sing legi-legi ojo kencing manis kate mangan suket lho gak oleh lah bayam kangkung ya suket sih gayamu sayur-sayuran ojo suket iku ojo asam aurat lha wis tuwa ditawani monggo sekul mbah titik ae kula pundhutke stok mbah nggih duduhe ae niki pompong anget sate mbah enak mbah sunduke ae kula pundhut jeruk mbah nggih kulite ae apa maneh ditutno bojone bojone sing wedok iki galake kaya asu manak ate nyedok kekel ditampel aja iku elingo penyakitmu ganti nyedok rawon iku ya gak oleh gak perlu ngomongane dokter ta pengen cepet mate akhirnya kari urip matane tok lorak lah wis tuwa halo apalagi kalau udah kena penyakit nyaut kalau udah kena penyakit komplikasi dengan semua jenis makanan yang digemari nggak berani mengkonsumsi dikasih sate dihindari yang dicari cuma ikan teri keasinan dikit tensinya tinggi makan cumi-cumi alergi kena sambal goreng ati asam urat kambuh lagi ginjal udah kena seminggu cuci darah 2 kali kasih minum manis minta ganti karena udah punya pabrik gula sendiri istrinya masih cantik udah kena disfungsi ereksi mendekati istri malah dihindari meskipun minum obat kuat tetap nggak mampu berdiri menengon dong itu urusannya wong tua ini tak selimur kok gak turu-turu sih hari ini melekan sampean sayang ngambil Gus Azmi enggak lembek aku sayang anak sopo ambek iki sayang ambek iki sayangmu ambek sopo aku lino nyanyi satu-satu Allahumma sholli ala Muhammad halo woi kalau kita nggak mau belajar meninggalkan dunia maka omahmu ndi engko tak ampiri tak ceritani dhewe ae
ngaji ki ana batese wong kene gurung krungu saiki hitungane ku per menit. Iku melu aku melu aku wae engko ndok tengah tol tak ceblokno. Keselekon. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini sayang sini naik tak kasih duit. Ini tak kasih duit. Ayo. Unggahno. Mau wes. Aku ya wes. Kamu sini kamu, tak kasih duit. Kamu sini. Sarung. Ini sayang, tak kasih duit. Sarungnya. Kamu mau nggak? Gak mau ya wes. Lah iki gak gelem tuh Bu. Ya wes. Cukup sarungnya. Ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo ibu bapak yang udah sepuh, kalian yang belum sepuh tapi nanti pasti akan menuju sepuh lek umurmu tutuk nggih. Halo. Yang udah banyak dikasih peringatan, maaf kalau fisik dan tenaga sudah uzur. Ayo nyaut. Kalau fisik dan tenaga sudah uzur, uban di kepala sudah bertabur, pandangan dan penglihatan mata sudah kabur, kulit sudah pada kendur, gigi satu persatu mulai gugur, gak tedas panganan opo-opo doyanane karibu bur. Ayo terus no gaweane lumah-lumah nang ndukur kasur, lek turu balak-balik ngelendur, unine senggar-senggur, hobine kukur-kukur, wis gak kuat mlaku nang sumur, pipis sae njaluk di iku tandane wis cidhek alam kubur, diluk engkas nyusul Gus Dur. Iki gak tokno or-or iku kok. Yo gak gampang lho kata-kata ngene. Makane ya murah ya modenmu kon ceramah. Memang gak ada ini. Kalau kita nggak mau belajar meninggalkan dunia, maaf, boleh jadi dunia yang akan lebih dulu meninggalkan kita. Nah, Dok, tak kasih sarung, Dok, ini mau mungkin ayammu. Ya, anti-anti nek logur. Sekolahnya kelas berapa? Kelas 3 apa? SMA. Kamu udah kelas 3 SMA? Terus pacar kamu namanya siapa? Orang ya. Orang mana? Ngaji ya, yang rajin ya. Ayo udah sana. Mamamu yang mana? Oh itu. Samene perlu SMA. Boleh jadi dunia yang akan lebih dulu meninggalkan kita. Sekarang aja udah banyak orang yang masih tinggal di dunia tapi dia sudah ditinggalkan oleh dunianya. Tak baleni. Sekarang saja sudah banyak orang yang masih tinggal di dunia tapi sudah ditinggalkan oleh dunianya. Dia punya kekayaan dunia yang berlimpah, hartanya banyak, duitnya di setiap bank ada, perusahaan di mana-mana,
Wes pokoknya kekayaannya melimpah ruah, gak terima rejep. Ruah. Tapi dia sudah ditinggalkan oleh dunianya, dia nggak bisa menikmati kekayaannya. Ada orang punya rumah megah mewah indah, kayak rumahnya demit saking apike, tapi ternyata dia nggak bisa menikmati rumah itu. Dia nggak kerasan tinggal di rumahnya, dia lebih kerasan tinggal di rumah sakit. Balik-balik om nama, berarti itu kan udah pelajaran bahwa dia sudah mulai ditinggalkan oleh dunianya. Rumahmu yang megah, mewah, indah sudah sering kamu tinggalkan, sebentar lagi akan kamu tinggalkan selamanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada orang mobilnya mewah-mewah, jejer wolu, paling murah regane 2 miliar, tapi dia kena stroke berat. Coba sing numpaki mobilnya pembantu-pembantune, dekne trimo numpak gledekan, didorong kursi roda karo keple kabeh. Siapa ngomong persis? Matur suwun. Dikai contoh malah dipersis-persis. Makasih. Lah, dunianya banyak, tapi dia ditinggalkan oleh dunianya, nggak bisa menikmatinya. Maka saya sering sampaikan, hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang kita dapatkan, tapi yang penting adalah apa dan berapa yang bisa kita rasakan. Percuma dong berhasil mendapatkan kalau nggak bisa merasakan. Percuma bro, dirimu berhasil mendapatkan cewek cantik jadi istri, tapi nggak bisa merasakan, soalnya impoten kan. Sekarang banyak kok berhasil mendapatkan kedudukan, tapi nggak bisa merasakan nikmatnya kedudukan itu. Hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang kita miliki, tapi yang penting adalah apa dan berapa yang bisa kita nikmati untuk kita syukuri. Apa artinya memiliki segalanya kalau nggak bisa menikmatinya? Betul? Punya televisi lebarnya segitu, tapi meripatnya belek terus. Kursi regane 500 miliar, kakean 500 juta, tapi bokongnya udunen blendingen. Kapan nungguwe? Gitu loh. Iso tuku makanan lezat-lezat, tapi ilatmu melentung sak semongko-semongko. Percuma pak, zaman punya istri cantik, tapi bendino anyang-anyangan ya sampe. Ya Allah. Anak itu juga merupakan ujian. Sekarang maaf, banyak orang tua yang masih di dunia sudah mulai ditinggalkan oleh anak-anaknya. Artinya apa? Anaknya tidak menghargainya, anaknya tidak menghormatinya, anaknya tidak memuliakannya, anaknya tidak berbakti kepadanya. Itu namanya orang tua udah ditinggalkan anak-anaknya. Wonten apa wonten? Anaknya sukses berhasil jadi wong sugih, wong tuane gak direken, wong tuane keleleran. Wakeh ngoten niku contone. Sorry. Woi. Kadang-kadang ada orang tua yang terlalu sayang sama anak, terlalu membanggakan anak. Ini investasi di masa depan, tempat bergantung di hari tua. Anak gandolane ati. Dibela-bela nih gak karu-karuan, di sekolah no, di kuliah no, sampai jual tanah, biayanya ratusan juta bahkan miliaran. Sukses dia, jadi sarjana lengkap, titelnya lebih panjang daripada namanya. Padahal namanya udah panjang, tapi lebih panjang titelnya. Depan sendiri prof, mbok profesor, mbok provokator. Prof, DR, DRS, IR, namanya panjang. Heru Purwocaraka Sastramijaya Rangga Kumala Dipa Kusuma Kala Bawana Nata Bata Lima Mangkuranda Uda Tanpa Busana Cetha Wela-wela gedene sak klopo-klopo. Belakang masih MSI, MPDI, MHI, MM, MH terakhir BH. Gelarnya sampai BH. Dia sukses, dapat pekerjaan yang strategis, gajinya tinggi, jabatannya mentereng, jadi orang kaya. Terus nikah, berkeluarga, punya istri. Ngapunten, kira-kira nanti anakmu lebih mementingkan orang tuanya apa istrinya? Misalnya orang tuanya sama istrinya ribut gegeran, anakmu itu bela orang tuanya apa istrinya?
Umpama ana banjir bandang, ibuke karo bojone kelelep karo sing ditulungi dhisik ibuke apa bojone? Ngono kadang-kadang wong tua cita-citane mudah-mudahan anakku semuanya berprestasi. Amin apane sik rungokno. Padahal ini kira cita-citamu lah muga-muga anakku iso berprestasi kaya Gus Azmi ngono lho. Nggak level. Lah umi Gus Azmi tirakat terus nek dirimu. Umi Gus Azmi ku tirakat terus mulane metu model ngono iku. Ganteng solih. Pinter golek duit. Lah dirimu ora tau tirakat kok. Pas hamil ngatamno Quran, poso Senin Kemis rutin. Lah dirimu wayang meteng yo lambene tambah lecet. Wes ngapunten. Orang tua itu kadang-kadang kebablasan. Ya Allah, mudah-mudahan anakku semuanya berprestasi. Seringkali anak yang berprestasi malah kepada orang tuanya nggak bisa berbakti karena dia sibuk dengan urusannya sendiri-sendiri. Yang bisa berbakti, bisa merawat orang tua terutama di waktu sepuh itu kadang-kadang malah anak-anak yang tidak berprestasi. Coba misalnya sampean tak kandhani anaknya berprestasi kabeh dinese luar kota kabeh ana sing luar negeri riyoyo lho gak iso sungkem nang wong tuane, ada meeting, ada tugas mendadak macam-macam. Tonton lho tangga sampean sing wis sepuh-sepuh iku rata-rata sing ngramut yo anake sing gak patek berprestasi, sing goblok-goblok ngono iku lho. Soale anak nek goblok kan gak iso nandi-nandi. Loh, sampean umpama duwe anak pitu, yo coba yo. Sampean duwe anak pitu nang sukses-sukses kabeh, hebat-hebat kabeh, berprestasi kabeh, luar pulau kabeh, luar negeri. Coba wong tua wis padha sepuhe kari wong loroan klontrang-klontrung. Wong loro wis padha tuwae, tengah wengi tangi bareng nang jeding wong loro mlaku wong loro kebreset karo geblak bareng. Sapa sing nulungi? Makanya kalau ada salah satu anakmu sing goblok, jangan dibenci apalagi dimusuhi. Bisa jadi itu yang bisa berbakti dan itu yang akan merawat dirimu di waktu tua. Ngono lho. Iki ana sing ngelus dodo. Alhamdulillah anakku goblok-goblok. Duh. Anak nek goblok iku ngentengno wong tuwa, seneng bantu wong tuwa. Sek cilikane wis ketara arek lek goblok iku. Dia lebih suka belanja daripada belajar. Daripada kuliah seneng meme gabah. Kongkon bantu wong tua entengan biasane. Kon ngeterno ibuke nang pasar siap, kon ngeterno ibuke silaturahim siap, kon ngeterno ibuke bowo siap. Nunggoki ibuke opname ning rumah sakit 3 wulan lho siap. Seneng tanpa stres. Seneng dene malah oleh roti, oleh kacang, oleh jeruk. Sing berprestasi paling cuma iso maaf ma nggak bisa nungguin mama yang lagi opnam, paling banter mek video call tok. Ayo coba gak iso nunggoi. Lah anakmu dongakno muga-muga goblok. Salah satu ada yang nggak berprestasi itu memang disetting Allah geng rambut jenengan. Dah ini berikutnya terakhir. Ini gak melu nyangoni cerewet. Apa yang menyebabkan manusia takut menghadapi kematian? Yang pertama tadi karena berat berpisah dengan yang dicintai yang akan ditinggal. Apa? Donya disimpulkan dengan 2 hal, harta kekayaan dan anak. Yang kedua karena sadar merasa belum cukup bekal. Bekalnya apa? Jemaah sekalian, ayat yang saya baca di awal tadi kalau dibaca lengkap, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani
فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Itu. Orang minta ditunda kematiannya tadi, ya Allah tunda dulu kematianku ya Allah, undur sebentar saja. Kenapa? Aku mau cari bekal dulu ya Allah. Bekalnya apa? Fa'as-soddaqah, aku akan bersedekah. Wa akum minas shalihin, aku akan jadi orang baik. Ini dua bekal terbaik menghadapi kematian. Satu, sedekah. Jemaah sekalian, orang kalau mau mati dia baru sadar bahwa ternyata bekal terbaik menghadapi kematian itu adalah fa'as-soddaqah, sedekah. Makanya minta diundur kematiannya, minta ditunda ajalnya, mau cari bekal apa? Sedekah. Lah ngono sih, kula nyuwun ditunda riyen Gusti, ampun dicabut nyawa kula sakniki, kula tak sedekah riyen. Lah mboten kula tak wiridan terus bendina muter tasbih wer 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 sulastri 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 wer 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 sumiati sumiati wer sundari werendak. Kula tak poso bendina riyen mboten, kula tak berangkat haji riyen mboten, kula tak umroh seminggu ping 5. Yo gak mustahil omahe Mekah kok. Ndak akan itu. Jadi andaikan ditunda kematiannya, andaikan diundur kematiannya, fa'as-soddaqah, akan bersedekah. Makanya pengumuman sing suge-suge tutuk nolek medit. Gak apa-apa medit-medit to. Donyamu aja ditokno balas, pakaianmu aja tokno, pangananmu aja tokno, duitmu aja tokno, nek perlu entutmu aja tokno. Tapi bokongmu lasen, entute cek gak metu, tapi titenono menjelang kematian pasti nyesel. Soalnya uang lek kate mati baru kroso bahwa ternyata yang paling membantu sebagai bekal kematian itu adalah sedekah. Oke, wong nek sedekah niku selamat. Dunyane selamat, akhirate swarga. Halo. Halo. Ringkese ojo dadi wong medit pelit cengit pailit. Ayo to sayang, ojo dadi wong bakhil cetil pitil bergitil kaya pentil. Wong medit iki kaya pentil. Maksudnya apa? Oh, pentil itu nek dileboni angin sak piro ae yo, dikompo sak piro ae angin mlebu yo. Tapi metune angel lek gak bocor ngopos tadi cubles. Makanya tolong lek nggo lingkunganmu ana wong mau medhit coge tapi medhit celuken bu pentil. Nah, wong guyu. Wong medhit iku gak iso mlebu swarga. Swarga iku gak doyan ambek wong medhit. Maftuhun ala babil jannah, maktubun ala babil jannah, anti muharramatun alal bakhil wa ala mani'iz zakah wa ala dayyus. Rungokno BE ya, sampeyan meneh sida mlebu swarga BE sida. Koyoke gak sida dirine. Sampeyan kate mlebu swarga iku nduk lawange swarga sono tulisan anti muharramatun alal bakhil. Surga kamu haram dimasuki oleh orang bakhil. Wong medhit wae gak selamat dunya akhirat. Setiap manusia itu bendino didampingi oleh dua malaikat yang dua-duanya berdoa. Satu malaikat berdoa, Allahumma ti munfiqan khalafa. Ya Allah, berikanlah kepada orang yang menginfakkan hartanya, wong sing loman-loman niku, berikan ganti yang lebih banyak, ganti yang lebih baik, yang lebih berkah. Makanya ojo kaget wong iku nek loman tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih, tambah enak, tambah mulya, tambah barokah. Nggak ada ceritanya orang kaya jatuh miskin gara-gara sedekah. Karena ceritane wong sugih dadi bangkrut donyane entek gara-gara sedekah. Karena ceritane lek tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih, akeh-akeh ngono.
Malaikat satunya lagi berdoa, Allahumma timumsikan talafa. Ya Allah, orang yang menahan hartanya nggak mau infak, berikan kehancuran sehancur-hancurnya ya Allah. Belane aja kaget wong medhit iku uripe tambah loro, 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 tambah lekrek, tambah lekrek, tambah lekrek, tambah lekrek, tambah nyenyek, tambah nyenyek, tambah nyenyek. Walamane zakat, wong sing gak gelem bayar zakat. Rungokno, sing sugih Allah merintah zakat itu gak akeh lho sakjane, cuma 2,5%. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba saya tanya, hartamu, duitmu niku gadahi jenengan apa gadahi Gusti Allah? Gadahi jenengan apa gadahi Gusti Allah? 100% milik Allah. Allah merintah ngeluarin itu nggak banyak kok, cuma 2,5%. Tok no sing 2,5%. Yang 97,5% PPN. Ayo bareng gawe-gawean, simpen-simpenan, pangan-panganan, 2,5% tok kurang 97,5% itu. Iku teko Gusti Allah kabeh, 100% teko Gusti Allah. Keluarkan yang 2,5% saja. Ngono saya gak gelem. Jangan salahkan siapa-siapa kalau Allah murka. Allah kalau udah murka gampang garane. Allah memerintahkan makhluk yang lain untuk menghukum manusia-manusia yang medit. Bumi, siap. Mulai bumi nih. Mulai bumi jadi gempa dengan skala tinggi, luluh lantak, hancur lebur Mojokerto, Bojonegoro aman. Mulai tenduk kene. Segoro siap, angopo segoro angop. Wah, angope segoro muncullah Al-Mukarramah Nyai Tsunami radhiyallahu anha. Iki lek medhite wong iki diterus-terusno, meneh sing metu gak trimo tsunami tapi sunomo. Tambah gede. Angin, siap. Wahino, angine wahing. Badai, topan, lesus, puting beliung, pentil muter. Lah anak stasiun TV sing bahasane pentil muter. Aku mbayangno pentile sak mono. Terus udah nio sak piro iku. Iku lho mbayangno iku. Iku tukang untir-untir yo tak. Halo. Halo. Gunung, siap Gusti. Ngentut to. Ngentut gununge. Erupsi. Maaf. Lek medite wong-wong iku gak waras-waras. Gunung-gunung iki gak mau ngentut meneh. Mencret. Bayangno, lek gunung-gunung iku mencret. Watu salon-salon iki gemblodak ndone Mojokerto, Bojonegoro aman. Wa akum minas sholihin, aku akan melakukan amal-amal sholih. Ngene dulur, aku krungu kabar. Rungokno iki sedekah sarung ngene sumpah yo tak kei ngene. Nya. Munggah. Sik to. Munggah sik. Sarunge ayo sarunge. Sik. Lah nggih mau dikalungan. Nah, mau macakmu lak ngono. Daleme pundi? Kediri Yai. Waduh. Kediri pundi? Banyakan mawon Yai. Banyakan. Namanya sinten? Arya Yai. Arya Saloka. Ini Arya Selokan lah ini. Arya sinten? Redan Arya D Putra calon Yai Yai. Kalian nih Redan Arya D Putra calon Yai Yai. Tapi sampai durung dadi yai wis mati.
calon ya tak dongakne. Amin. Ngajine ten pundi? Lirboyo Yai. Alhamdulillah. Wis toto Alfiah to dereng? Jurumiyah Yai. Sakmene gerange sok jurumiyah. Jurumiyah apa-apa? Supe Yai. Dhisik lali saiki supe. Sik jurumiyah. Berarti sekolahmu sik durung ibtidah ya. Setunggal sanawi lek teng Lirboyo. Oh, setunggal sanawi, jurumiyah, nggih. Nggih, coba apa? Supe Yai. Fikih apa? Sulam Taufik Yai. Sulam Taufik, bab apa? Jima eling lho ya. Letet jima. Bab apa? Jima. Ono kitab bab jima. Jima barang siji wae makmur. Arya. Ngaji sing temen. Iki mau gak pamitan teko pondok berarti. Izin gerah Yai. Ayo sotengan sing gede. Nah. Menelak kandhane Gus Reza kon. Kan nang pondok apa? Induk ta ning apa? Riyen Almarusia sakniki pindah induk Yai. Oh, berarti diusir kan yen Makrusia ya. Ya iki berarti sing diceritakno Gus Reza iki areke. Iki areke. Gus, wis ketangkep Gus, tenang. Meneh tak storno Gus iki areke ndek kene. Ijen gerah. Dijine pirang dina mbek keamanan? 6 bulan Yai. Gak izin iku minggat jenenge. Mondok kok izin 6 bulan. Iki apa tanganmu nyekeli kene iki lho apa? Enggak lek mabur enggak. Kon seneng sholawatan. Nggih Yai. Dadi lek enten sholawatan teng pundi-pundi nderek. Derek kepanggih jenengan langsung sehat Yai. Saestu nih. Ya sholawatan ya ngaji nggih. Nggih Yai. Ya sholawatan ya maca Quran. Wajib maca sholawat wajib hukume. Maca sholawat hukume. Ayo, sapa sing paling seneng maca sholawat? Nomor 1 Gusti Allah. Nomor 2 malaikat. Ya sampean krungu ceramahku iku to? Teng musuh lo ceret Yai. Berkat sholawat bojoku papat insyaallah. Berkat sholawat bojoku papat Azmi lewat. Gus, tolong Gus mriki Gus. Kedap ya. Kedap mawon Gus, nyuwun tolong. Niki Arya namanya. Nyuwun tolong Gus, nyuwun tolong sangat. Ayo, ganteng ndi? Ngomong Arya ngono ya. 1 2 3. Arek loro iki ganteng ndi? Sampeyan kepengin kaya Gus Azmi mboten? Ketoke gak nutut Yai. Ya Allah, kok ngenes banget. Ketoke Sadar diri, sadar rai, sadar posisi Yai. tepuk tangan, keren. Tapi saya yakin kamu punya kelebihan dibanding Gus Azmi. Pasti lebih jelek. Lebih semangat, lebih percaya diri. Is wani ngomong calon kiai kok. Iki lo gak wani ngomong calon kiai. Sampai rabi sama saiki gak wani. Soalnya dereng panggil yang paling sip. Minjeng lek badhe rapi sanjang kula Gus ya. Siap. Nggih. Pokoke kudu lapor. Siap. Nunggu tak ACC riyen. Kula kuwatir jenengan terjerumus. Ampun, Masya Allah. Iya, Masya Allah, kasihan. Cuk.
Apa ini duit sayang? Tamel nopo? Tembas bensin Yai. Bensin kaken. Kediri kan cukup dong pula ayu. Kirang Yai kali kopine. Bensinnya pinten liter? Full mawon Yai. Yang full niku pirang liter? 100 insyaallah Yai. Tangkine sepedamu itu tandon ya? Nggih Yai. Nggih. Tandon? Nggih Yai. Ini bensin, siki kopi. Apa mana? Kuotane telas Yai. Kuota. Aku kapan rabi makmu? Kuota njaluk nukono aku. Balik Sedekah Yai terus jenengan wae. Iki tak dongano dadi piye? Nyaine aku iki meneh. Mangke Gus tenang Gus mriki Gus. Gus tenang sik. Diam dengan makhluk ini. Paketanmu apa? Telkomsel Yai. Regane piro? 100 Yai. Pirang GB ku? Wallahu alam bisawab Yai. Wallahu a'lam bishawab. Ayo selawatan sik engko tak tukono paketan. Selawat napa Yai? Selawat sing sampean paling enjoy. Enjoy. Badene selawat insecure kali Gus Asmi lah. Oh insecure sama Gus Azmi. Enggak tak halang-halangi. Kuatir dirimu nyanyi Gus Azmi. Anggap Gus Azmi nggak ada. Sallallahu alaihi. Saya gak enak. Pokoknya lah iso kaya Gus Azmi 100.000 langsung lah. Masih jaya. Bahibbak wa baridak. Buat mana? Gak enak belas. Gini. Jamalak ma fi snin. Ayo. Masafik miklu ain. Asar fuadi. Gak kuat ya ini. Inta habibi arah Biarah والفرح بندى طه Jud bina Insyaallah panjang umur le salam kiai kepengen dadi kiai sing model piye gantos sing jenengan ya. berarti podo karo Tuhan aku nang mati tak kasih tau tak tukono paketan nerusne apa bantu tak dukung penuh malah gantosi lah aku yang ngesana bojoku barang tuh lek digenteni iki bar ini terus ini ini loh bolo sholawat subhanallah udah lama dengerin ceramahnya Anwar Zahid Udah lama ya ini. mulai tahun berapa? Kalau bayi ceprat kan ninggalin jenengan ya. Yes, tak kayak 1.000 nih urut channel YouTube Anwar Zahid tuh. Kowe gak itu channel YouTube Gus Azmi.
Gus Asmi official ngoten to. Salah. Asmi Iskandar terus ya. Ini kok jari ngefan ngono. Ngefan jenengan kok Yai. Lha kok gak roh channel YouTube-ku ayo. Pokoknya pengajiannya jenengan derek mawon buatan sani ngali YouTube buatan nopo. Ayo, pernah ikut ngajiku nang ndi ae? Terakhir niko teng Loceret Musuh Habib Ali bin Hasan Barun Junudul Mustafa. Oh, iku yang terakhir nganjuk ya. Pas nang pondokku toko tagak. Tebe ya kalau Kediri. Gus, ngeten iki enake diapakno, Gus? Masya Allah. Wong nang ganteng ini. Masya Allah. Mi gawene biyen yo opo. Masya Allah nih, Gus ditongakne. Mirip ambek aku. Fitnah aku ini. Ayo rene tak kayak duit saya ngomong mirip. Nih, tak paringi sarung. Bolomu piro? Hah? Tangan Kediri 3. Tak tambahin. Gua ngopi cah 3. Ini kan kok 20.000 nang. 1, 2, 3. Iku paving yo, cekilen. Tongkelen iki. Monggo Ibu. Titip sarung kangge bapake nggih. Nggih, daleme pundi? Lho lawang mriki mawon nggih. Matur suwun. Matur suwun aku diarani mirip Azmi. Makasih. Itu lebih kejam daripada pembunuhan. Tapi lembek iki ya sik menang aku lah. Teman-teman, bolomu 3 ya. Kurang tak gak ibu Irang ya ini yang 100 ini ku lemu bazir sodakoh terusin jenengan 100 kurang betul pas cukup ya ini kok koncomu gak ibu oh foto ayo foto IG-mu apa jenenge aku tak follow Redan Arya Die Putra ya ini. Redan Arya Die Putra follow sepiro iki segede insya Allah mantun ini kuatah mungkin top wes iki makanya tujuannya dirimu tak unggah nih ya cek viral pokoknya barengan Anwar Zahid insya Allah viral ini viral insya Allah yes ya. Nah, ngaji mana? Kapan balik pondok? Mantun Riyadin nembe gerak TBC ya paru-paru ini kalau yai dek ngoten iya paru-parunya dia dek ngoten loh ke rumah sakit ini no dek terus nek masih cahayu ngono kae ya dek ngono to kula ningali mbak-mbake Masya Allah lek ningali kulane piyambak astagfirullah jantenan semoga-moga gak iso dalil nyaingi aku tenan cah iki sono kan ana medon salah duwe sarungnya mbon oh sampun nggih jarang kalih mbek sapa kancane rame lu munggah kok nek tak paringno Gus Asmi paringno adike Gus sungkan nggih Gus ngapunten Gus ngapunten ngapunten sok anu mi kondo kula mi nek di sak desanan sinten halo Gus pinarak Gus ngapunten kula namung pengen bantu niki wau kersane viral nggih Gus nggih matur suwun nggih Masya Allah kula nek bareng karo iki mesti tak ngongkon ngadoh aku setiap bareng Gus Azmi aku dikon lugu jejer moh jelas toh wong kang ngene kok
saing-saingke. Matur suwun, matur suwun. Rumah orang mukmin itu ada 3. Setengah siji yuk. Undangan yang saya terima di sini itu hari Rabu, tanggal 17. Sekarang udah lewat jam 12 malam, berarti udah masuk hari Kamis, tanggal 18. Aku ceramah nang kene iki serong dino. Rebo ambek Kamis. Mbok kon terus sampai pirang dino? Sampai lali dino gara-gara Arya itu mau. Lo langsung dindungi duit. Oh cair. Terakhir, rumah orang mukmin itu ada 3. Pertama, rumah setelah lahir. Kedua, rumah setelah mati. Ketiga, rumah setelah kiamat. Ayo diulang. Sing rumah usah cerdas melu jawab. Sing gak melu jawab berarti oon. Sing gak melu jawab tak dongano lek nyesing sikile ketekuk. Gak ketekuk yo angel metune kok. Meskipun WC duduk ya tetap ketekuk. Sampai selonjor ya pendeng-pendeng metune. Rumah orang mukmin ini udah ada 3. Pertama, rumah setelah orang Banter. Pertama, rumah setelah lahir. Kedua, rumah setelah mati. Ketiga, rumah setelah lali. Pertama, rumah setelah lahir, rumah di dunia. Kedua, rumah setelah mati. Ketiga, rumah setelah kiamat. Para jamaah, untuk rumah setelah mati jenengan tenang mawon, nyantai, mboten usah bingung, mboten usah bubuh, wis dipikir wong akeh. Dan ukurannya enggak besar kok, cuma 1 kali 2 meter, tahan gempa, anti lesus, anti beledek. Kuburan, tenang, wis dipikir tonggo-tonggomu. Begitu jenengan mati, beres rumah setelah mati. Berarti yang harus kita persiapkan adalah rumah setelah lahir, rumah di dunia, dan rumah setelah kiamat, rumah yang di surga. Saya tanya, rumah dunia dengan rumah surga lebih bagus mana? Lebih indah mana? Lebih megah mana? Lebih mewah mana? Tapi anggaranmu lebih banyak mana? Rumah setelah lahir, rumah dunia, betapapun megah, mewah, indah, itu adalah rumah yang pasti akan kita tinggalkan selamanya. Sedangkan rumah setelah kiamat, rumah yang di surga, itulah rumah yang akan kita tinggali selama-lamanya. Tapi sayang, banyak di antara kita yang sama sekali tidak mempersiapkan rumah yang akan kita tinggali selama-lamanya, rumah yang di surga. Hanya sibuk memikirkan rumah yang akan ditinggalkan selamanya. Sekali lagi, rumah di dunia meskipun megah, mewah, indah akan ditinggalkan selamanya. Kalau udah ditinggalkan sama sekali nggak bisa menolong, nggak bisa membantu, dan nggak ada yang dibawa serta. Cendelo situ aja gak katut. Yo mbok sih lek cara kene wong kate mati ku pesen, nak menelek bapak mati nak. Yo lemari karo kulkas iku katutno, Pak. Sak suge-sugene wong mati omahe gak digawa nggih napa nggih? Bakul helm yo helme akeh mati gak ono sing helman. Tapi anggaranmu ratusan juta bahkan kadang miliaran, direwangi utang-utang kepingin ngapii omah, rumah yang pasti akan ditinggalkan selamanya. Gak ada gunanya, gak ada manfaatnya kalau udah ditinggal. Ngono biayanya sampai ratusan juta, saingan karo tonggo, sampai kalah karo tonggo, miliaran kadang-kadang. Sementara rumah yang akan ditinggali selama-lamanya yang di surga, Masya Allah. Tolong, kalau ada kotak infak itu untuk nyicil anggaran rumah yang di surga. Biasanya nyemplungi piro? 2.000 gawe bangun omah, oleh paku siji tok nyubeli si bokongmu. Oleh karena itu para gendeng-gendeng sekalian, yuk dalam hal ini kita gendeng loh. Rumah yang akan kita tinggali selama-lamanya yang di surga, kaplingan belum punya, tabungan nggak ada, gak mikir. Padahal rumah yang akan ditinggalkan selamanya ratusan juta. Ini bukti bahwa kita itu jauh lebih berat dunia daripada akhirat. Betul? Woi, dunia simbolnya bayaran, akhirat simbolnya ganjaran. Ayo masyarakat mriki, milih ganjaran tak milih bayaran?
Semangat di ngaji tak campur sari. Woi, misalnya ada 2 acara, waktunya bersamaan, tempatnya berdekatan, sama-sama gratis dan tidak ada paksaan. Satu pengajian, satunya dangdutan. Pilih sing di? Percaya, lek wong kene mesti pilih pengajian sing ditinggal. Ayo sing nom-nom, semangat di solawatan karo gendaan. Nah, kuwi cocok. Wis oleh dhuwit. Lha iku gak bolomu to. Kok tak jaluk maneh nggo dhuwitmu kok. Wis oleh ya wis ngomong wis kok. Ya wis ngono ae. Maka kita harus yang mempersiapkan rumah yang di dunia, rumah yang akan kita tinggalkan selamanya. Iya, tapi harus kita sadari bahwa sebagus apapun rumah dunia itu sifatnya hanya rumah dinas. Kita boleh menempati selama kita masih punya jabatan. Kayak rumah dinasnya pejabat itu loh. Pejabat boleh menempati rumah dinas selama masih punya jabatan. Begitu jabatan pensiun purna, rumah dinas harus dikosongkan, harus ditinggalkan tanpa toleransi. Rumah kita yang di dunia juga rumah dinas, boleh kita tempati selama kita masih punya jabatan sebagai khalifah fil ardi. Begitu jabatan pensiun, begitu mati, rumah dinas harus ditinggalkan hari itu juga tanpa toleransi, kecuali nek matimu bengi oleh nginep tapi gak suwe-suwe suwengi ngono ae. Besok langsung diterbangkan dengan satu-satunya penerbangan tercanggih di dunia, satu-satunya penerbangan yang tepat waktu, bebas hambatan, nggak pernah delay, nggak pernah dirazia. Keranda Airlines. Ono polisi ngoperasi pendosa, mayite helman tak gak, sing mekol duwe SIM tak gak, dibawa kemana? Rumah setelah mati, rumah singgah sementara. Di situ kita nunggu proses kiamat. Setelah kiamat kita harus mempersiapkan rumah yang akan kita tinggali selama-lamanya. Mudah-mudahan kita termasuk bagian dari orang-orang yang selalu diridhoi Allah Subhanahu wa taala, gemar bersolawat agar dicintai dan disyafaati Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, dijadikan orang-orang yang terus mendapatkan bimbingan dan pertolongan Allah agar berikhtiar maksimal menggapai keselamatan, kemuliaan, kebahagiaan di dunia wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu 'uyubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha. Kafa bika waliyyan wa kafa bika nashira. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir wa anta rabbul 'arsyil 'azim. Ma syaa Allahu kan wa ma lam yasha' lam yakun. Hasbunallahu ni'mal wakeel ni'mal mawla wa ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir wal haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. نعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد حاط بكل شيء علما. اللهم إنا نعوذ بك من شر أنفسنا ومن شر غيرنا ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتنا. اللهم اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. ربنا اختم لنا بالإيمان والإسلام وحسن الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Setelah ngapunten subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta
astaghfiruka wa atubu ilaik. Wafaqanallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.